Yeah, welcome back to the YouTube channel. Cameras. Yeah, about to kwadeka jonjo komabe tipasana be ma update kuti ma update ali bwanji. Koma tisana pasana ma update kuti kunjako kuti zotani tiyambe ndi update ya ku Malawi ku dziko la Malawi kumene ndithu munthu wina madzulo ndithu usiku wathawu anatenga drone ndithu ya kamera ija. Ma drone ndithu alipo timangochula kuti ma drone komano pali ma drone ena ndoti amabomba acha, okay? Amabomba acha. Ndipo pali ma drone ena ndoti amakamera chabe basi. So munthu wina sitikudziwa zoti anaganiza banji, basi tikutenga drone kumayendetsa ndithu kupita ku nyumba ya Vice President Madam Jane Ansah. Yes, drone kumayendetsa kumene kuchako, so achitetezo ndithu anapeza kuti aigwira. Actually tibe ma details kuti aigwira bwanji, kuti anaizemberera kuigwira kapena anangotenga futi kuikia kapena anapanga bwanji kuti mpaka drone imene ndithu aigwire. So drone ndiona kuti munthu amakhala kuti ali mbali yakuno akuona ndithu chimene chikuchitika apa ndithu ndikumayendetsa drone ja, ndi drone je makhani makamera imene imajambula kumene kuliko. So actually umene uso ndithu ndi serious, ndi mlandu wa serious kwambiri. Like so ngatenge like a drone mapititsa ku nyumba ya Vice President kumafuna kujambula, ufuna kujambula kuchani, ufuna chani. So motive chimene chinampangitsa munthu amene kuti apange zimene zizi pakali pano sichikudziwika, koma apolisi ambatha kale munthu, amugwira ndithu mwachangu kuti makamaka amfufuze apeze kuti kodi iyeyo makamaka amafuna chani, why kutenga kamera, okay, kwejambula kwa Vice President okuti akhauti kwanu tingolekeza wewe kwanu kumpanda kwanu basi kubwe drone azikujambulani munthu amene afuna chani. So actually anthu ena aso ndithu ma drone masiku ano akumapanga misuse kwambiri, mango ajambula anthu mali chimene chacho ine chimandibowa kwambiri, sikuna kanza chigenda chimenechi zangotenga mwana kuchigenda. Anyway guys, tizipasana makamaka ulemu wa tizipasana space, personal space, okay? Then yo tikupasana ma update ake kuti makamaka akafufuza kuti zaenda bwanji makamaka. So nkhani ya number 2 ndi nkhani maso all eyes, maso wose ali ku Islamabad, maso wose ali ku Pakistan kumene for the first time kwa nthawi yoyamba muzaka even 47 ya America ndithu yatumizako America, munthu ngati Vice President kuti akakambirane nkhani yokhudzana ndi ma negotiations, mkambirano okhudzana pakati pa Iran. For Iran nthawi yonse sana pezekeko munthu wankulu kwambiri kukambirana zimene zizi. So kumeneko Trump akuyankhula kaye, anayankhula kuno kuti ma Iranians anthu aku Iran, ma Iranians sanakamba za maifeshi koma ma Iranians anthu aku Iran sakudziwa kunena kuti they don't have cards, alibe makhadi, kama kuti iwo alibe joke, kama kuti iwo sikuti iwo ndoti ali owina, auti iwo ndithu they don't have cards, alibe makhadi, kanisa alibe ulamuliro, alibe say, alibe chochita, alibe asanga ndi chilichonse pa nkhani imene iyi. Chifukwa kuti ati iwo chimene akudziwa chabe, ati chimene ali nacho pang'ono, ati pang'ono ndi kungogira pa Strait of Hormuz paja, akutero. Koma no ndizonena kuti chimene chikuwasungisako khabe ndi moyo mpaka na date ya lero akuti nchifukwa cha ma negotiations. Chifukwa kukambirana kumene kuwapangisa kuti akhalebe moyo pa kadali pano. Koma no kodi kukhala amatero basi nkhani zingokhala yongochotsana moyo. So anyway, by the way, my Iranians amakhulupirirabe kuti okay, nzachidziwikire koma no I think yo amadziwa nzachidziwikira zotonse munomu sikuti padziko pasi pano tizakhala miyaya wina alisama tonse tikuyenera kufa basi, simangosiyana njira zoferazo komanso kuti iwewe ukufera chani, koma wina aliyense akuyenera kuti adzafa ndithu basi. So kumangosogozana kuti pitani doesn't make sense. For iwewe suti soti ukatenga moyo wamene uchanda kuti moyo wake
umaonjezera pa zaka zako. Zinakhala kuti ukapha munthu ndi kuti mwina anatsala ndi zaka 20 mwina munthu chakuti akhale pa dziko lapano ndiye yomwe moyo umautenga kuphatikiza papo. Ndikuti bwezi tikukuphala bwezi kungobereka ana kumango wapha kumatenga yani kumatenga miyo chifukwa chofuna kukhazika pa dziko lapasi pano. Koma ayi dziko lapasi lilibe china chilichonse. Uthenga umenenso general wina wa Iran anakamba kuti dziko lapasi ndilosekesa kwambiri. Amene palibe chimene ungaloze chifukwa chimene chilichonsecho si chako. You understand? Pa dziko lapasi pano sichonse si chako. Buzafabe uzachizisiya then what? So anyway, Trump kuyamba wandi kumene koko. Koma no tikambe pano kuti tikakamba nkhani kuzana ndi cards Iran ali nawo. Actually ndi pa Strait of Hormuz pamene ndithu pali mabomba otchera mines pansi ena oyandama amene pakapita pano amene amapereka chiopsezo kwambiri kuti Americans komanso ndi ena onse kuti aduse pa Strait of Hormuz. Okay, so anthu onsewa ndithu afika kale ku Islamabad. Kunachitika zinthu zambiri komano mu ndege mmene anakwera Muhammad Galiba, speaker wa nyumba ya malamulo ku dziko la Iran komanso foreign minister Abbas Araghchi, mu ndegemu anayika ndithu zithunzi za ana aja amene anaphedwa ku skulu ya Mina ku dziko la Iran. It's like anayika pampando like anaja nawo sarani aboya nawo. That means just to remind them kuti kwakumbutsa kuti kumene upitako amene anthu awa apanga sacrifice, like anthu awa anaphedwa. So actually sikuti akapange surrender akagonje yayi. You understand? So kumene kwafika kale and anyway pali zochitika zambiri komabe tikupatsani ndithu zotsatira kuti akambirana nawo zotani nanga kumene kukunthuzi kukhala motani. Koma pakadali pano ndithu aliyense ndithu wafika ku dziko la Pakistan kumene ndithu zokambirana zikhale kumene koko. Akamvana basi akamandaso kumvana ndi kuti Iran ipitilizabe nkhondo ipitiliza apitiliza kugiva kukinga pa Strait of Hormuz and ndikwauza Magabe zigawinga izo zokuti akuluakulu inotu ngati mapha iniyo ndithu mungotimaliza koma ifeyo sitizagonjera malamulo anu, sitizakhala pansi pa inuyo. So guys, thank you so much, Malawian cameras.